Inmediatamente ofreceremos a los países amazónicos que nos harán llegar sus necesidades una ayuda financiera de al menos 20 millones de euros. Y también ayuda concreta. Francia dará apoyo militar en la región en las próximas horas. En el próximo mes construiremos una iniciativa para la Amazonía que será presentada oficialmente en la Asamblea General de la ONU. Lors de l'Assemblée générale de l'Organisation des Nations Unies.